Gasubire kukuramutsa no kuguha kaze we munywanyi wacu buri kurabana natwe mu makuru n'ibiganiro tuba turiko turagushikiriza ngaha ku mbonesha kure yacu kandi yanyu ya ICTV. Umwanya wayagezweho ariko aravugwa cane. Turi kwigenekerezo rya 15 kwezi no kwa gatanu umwaka w'ibihumbi 2022. Tugiye kugaruka kuri amwe mu makuru ariko aravugwa cane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ndaza kukubwira inkuru zirabana na politike, inkuru zivugwa mu mutekano ndetse n'ayandi yose aba ariko aragarukwa ko irya nino ubutegerezwa kumenya. Cokora conyene no gufyonda kuri subscribe ko dushize ko inkuru ikagushikira mu wa mbere. Turazi ko murindiriye ko tubashikiriza ibivugwa irya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ano makuru katuyatangurire kuri no nkuru iriko iravugwa, ni inkuru yo mwibanga ikaba yatangajwe n'umuntu ivyo vyashikiye. Hari bamwe mu bakozi biperereza boba bariko barakoreshwa mu guhenda abantu, bakababwira ko bagira babinjize mu mugambwe ndetse ngo bakanatanga amahera kugira abantu binjire muri uyo mugambwe ngo mushasha uwurongoye akaba ataba mu gihugu. Ariko abantu batari bake cane abanywanyi b'umugambwe CNL bakaba bariko baragwa muri uyo mutego. Uyo muntu rero ariko arabahenda, abangiye kukubwira amwe mu mayeri akoresha, bikaba vyashizwe ahabona nomwe mubo vyashikiye ndetse n'uwo ariko arakoreshwa. Vyose nivyo ngiye kukubwira ukuntu vyifashe. Ubwo butumwa bwashizwe ahabona n'uwo vyashikiye ati: jewe ndumwe mu banywanyi b'umugambwe CNL, mvuka mu ntara imwe mu zigize uburaruko bw'igihugu, maze iminsi mikeya mpunzi igihugu cange c'amavukiro. Intandaro yavyo rero narahenzwe nkuko vyoba vyarashikiye n'abandi bagenzanje batari bake ngo ninjire mu mugambwe witwa MPD FGRB urongowe n'uwitwa Jean Marie Nduwamungu. Sinzi neza igihugu arimwo, ariko numva ngo yoba ari muri Belgique, aranakunda kumara iminsi muri Uganda. Uwo mugabo rero aramaze gutuma abanywanyi batari bake b'umugambwe CNL bo mu ntara zitandukanye bafatwa n'iperereza canke igipolisi c'u Burundi bagashirwa mu busho, aho bariko baraborezwa igufa. Uwo Jean Marie Nduwamungu akoresha amafaranga agahenda abantu ngo binjire mu mugambwe wiwe, akavuga ko ariko arabohoza igihugu cafashwe miri na leta ya CNDD-FDD. Ariko rero uwo mugambwe wiwe nta na hamwe uzwi mu gihugu. Wewe yagumye atubwira yuko umugambwe wiwe ukora mwibanga ntangere, mugabo tukagira amakenga ko ahubwo ari we yoba ariko arafatisha abanywanyi ba CNL ku murindi uteye ubwoba. Abatari bake barafashwe mu ntara za Rutana na Cibitoke haraheze amezi makeya. Muri kino gihe abenshi twaramenye ko babarizwa mw'ibohero rikuru rya Mpimba, aho atawuzi neza uko babayeho. Hari n'abandi bagabo batatu bafashwe mu mpera z'indwi iheze mu ntara ya Muyinga. Mu nyuma abakenyezi babo bagiye kubaza nabo baca barapfungwa. Mwumve namwe iryo bara ryo kumutemere. Ikindi ciyongereye ko nuko hariho abafatisha abandi babanje kwemererwa amahera atagira igitigiri n'urwego rw'iperereza. Jewe ndi mu barusimvye kandi nanje nagira mfatishwe n'uwitwa ko yari umugenzi wanje. Mboneyeho rero kuvunira akagohe bagenzi banje bakiri mu gihugu ko bokwiyubara ntibarwe mu mutego w'uwo mugabo Jean Marie Nduwamungu, aho binavugwa ko mbere ko yoba akorera iperereza ry'u Burundi. Turamaze kumenya babiri mu bo bakorana muri uwo mugambi wabo mubi wo gufatisha inzirakarengane. Aha twarumvise uwitwa hari amategeko ngo yoba avugira uwo mugambwe, hamwe n'umudamu yitwa Claudine bivugwa ko yoba ari mu gihugu ca Uganda. Turasavye mukwiragize ibi bintu kugira ntihagire abasubira kugwa muri uwo mutego. Inyankamugayo mwese mukomere, murakoze. Ubwo n'ubutumwa buteye ubwoba bwo kuvunira akagohe kugira atagira abandi bagwa muri uyu mutego. Ni inkuru kandi tubandanya kubatohoreza
tukabatohoreza ivyo mugambwe ndetse nico bace vyinyegeje inyuma vyose turabandanya kubikurikirana amakuru yacu atamuzobikurikira. Mu yandi makuru ariko aravuga mu ntara ya Makamba hari abantu bane bapfunzwe harimwe abakozi batatu bo ku bitaro. Eliezeri Nahingombeye asanzwe ari umuforoma, abanyezamu babiri bo ku bitaro vy'intara ya Makamba mu bumanuko bw'u Burundi hamwe n'umuntu w'umukobwa barafunzwe kuva kuri uno wa mbere. Igipolisi kikaba kibakurikirana ku caha co gufatanya gukorora imbanyi vyabereye kuri ivyo bitaro nyene. Abakozi batatu bo ku bitaro vy'intara n'uwo mukobwa bahagaritswe n'igipolisi kuri uno wa mbere. Vyabaye inyuma yaho uwo mukobwa yahora yibungenza bamubonye yategekuriwe kandi atamwana afise. Amaze gufatwa no kubazwa n'igipolisi yaciye yemera ko umuforoma yabimufashijemwo ku bitaro vy'Imakamba, niko abaduhaye amakuru bavuga. Igipolisi caciye gifata uwo muforoma yoba ari we yari yamutwaje iyo mbanyi, ngo hacafatwa n'abanyezamu babiri bari baraye iryo joro aho ku bitaro igihe ivyo vyaba. Amakuru dukura mu gipolisi akaba avuga ko abo bakozi aho gushira uwo mwana mu buruhukiro baciye bamushira ahatabwa umwavu. Abaduhaye amakuru bo ku bitaro bashavuye cane bagasaba ko uwo mugabo yohanwa vy'akarorero, mugabo ngo barafise amakenga ko azohava adahanwa. Umunywanyi ashirira cane wa CNDD-FDD yama yavuzwe mu busuma bw'ibikoresho vy'ibitaro gukorora imbanyi, mugabo agaca kingirwa ikibaba n'abategetsi mu mugambwe arimwo. Ubuhoho yatwaje imbanyi umukozi wo mu nzu afise imyaka 19 acafatwa yishe, yarakwiye guhanwa, mugabo dufise amakenga ko ataco azoba, niko bidoga bavuga. Bibaza ko igipolisi catunganije isambishwa ry'abaforoma benshi kuri uno wa kabiri kugira ngo bagerageze gusamaza abantu kugira ngo bazimagize iyo dosiye buke buke. Abajejwe igisata c'amagara y'abantu mu ntara nta kintu na kimwe baravuga kuri iyo dosiye. Barishwe bakuru asigara bakuru banje batatu na mama kuko abo baciye nyagihe bahungira ibugenda bambe mu Mutoyi. Mbere aho mu Mutoyi niho mukuru wanje umwe yitwa Ndoniya yahejeje akinginga baje abapatiro mu Mutoyi bakamanukanira udupfuvyi twasizwe twinshi dutoyi twari dufite imyaka 4, 5, 3 bakatumanukanira. Nyagihe mu 93 two bamanukaniye twari dupfuvyi dushika bashika bari 46 abo nibo bamanukaniye nyagihe, kuko 10 bandi nabaronse mu 96 abo bakuru banje basigaye bahejeje kwicwa. Na mama niho biciwe ibugenda mu 96. Aho mu 93 abo bana 46 niho nabakira. Nsubiye inyuma gatoyi mu 93 mukuru wanje twakurikirana yitwa Rena yari yabyaye abana 8, 9 kuko harimwo Kameme waramaze kugira mariage yashoboye gukira kuko atari muhiri wabo, yagiye yarokotse mu gihe abagore bashigwa mu isengero ahantu ku musozi wa Mwurire. Abagore n'abana bashizwe mu isengero ku musozi wa Mwurire aho 93.
nge banze mpeze nyina wiwe ariwe mukuru wanje yitwa Rena n'umugabo we n'abana 8, abakobwa 4 n'abahungu 4. abo bakobwa narababwiye ko babanje kuzirika nyina na se ku gikingi cy'umuryango w'inzu. abo bakobwa bakabaviora se na nyina babona, bakabaca ibihimba by'umubiri bito bito nk'amabere, ibikonjo ku maboko, bakabakata amazuru n'iminwa, ibintu bito bito bimwe bibabaza se na nyina barorera babona gutya. bahejeje kubakata ibyo byose barabareka bicwa n'ubwo bubabare, ntibaca babica, baca babona rero kuja kwica nyina na se, bamaze kubona ko babonye byose ibyo bashaka ibyo bagiriye abakobwa babo. abo bahungu nabo, abo bahungu bari baparuvenye ko ari 4, baraparuvenye kwiruka bahungira kwa nakuru iwacu bagira ngo barakira. utwo duhungu twari uduhungu dutoyi, bene twa duhungu tuzi kwiruka, tugifise imyaka 6, 7 tuvi iwabo, ni hari kure y'iwacu, hari ku mitumba 2 ikurikirana. tuvi iwabo baza mu nzu yo ku muhungu wa musazanje.